Hi Pathienin hun ṭha tak el a mi pek a, tukum kum 2026 Palm Sunday hmang mek theina ei um hi ropui le lawm um ei hei ti a, ngaithlatuhai popo Palm Sunday chibai ka buk cheu a nih. Vawisun hin Pathien thu ngaithla inla ei nuom chu Chanchin Ṭha Luka bung 19 chang 28 a inthoka 44 sung kha ei chang thlang ding ni sien la. A rengin tiem naw ngei ta, Luka bung 19 chang 30 a inthoka 35 kha tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. In hmazawn khuoa sawn va fe unla, chuongchun in lut hlimin sabengtung te tlung tukhawm la chuongna ngai naw va hmung in tih. Chu chu sut unla hung kei ro. Chun tukhawmin, "Iengdinga in sut am?" tia an indawn cheu chun, "Lalpain a mamaw a nih," tiin hril ro, a ta. Chun a tirhai chu an fe ta a, an kuoma a hril ang ngeiin an va hmu a. Chun sabengtung te chu an sut lai chun a neituhaiin an kuoma, "Sabengtung te kha iengdinga in sut am?" an ta. Chun anni chun, "Lalpain a mamaw a nih," an ti a. Chuongchun Isu kuoma an hung kei a, chun sabengtung te chunga chun an puonhai an pha a, a chunga Isu an inchuongtir a. Pathien thu ropui tak ei ngaithlakhai, ei hei tiemhai Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina la hang nei ei tih. Lalpa kan Pathien, hun ṭha tak el i mi pek a, khawvel buoina le harsatna namen lovin khawvel a tuom vel lai hin hun ṭha mi pein Palm Sunday kan Lalpa Isu Krista Jerusalema chawimawia ropui taka lutna nihai hang tlung nawk thei dingin hun ṭha i mi pek leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawisun hin i thu ropui tak el kan thei ang tawpa hril dingin kan hei inbuotsai a, i thu kan hril kan ngaithlakhai hi kan renga chana mal mi sawm pek dingin a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, tuta ṭum hin Palm Sunday, Lalpa Isu Krista Jerusalem a ropui taka a lutna ni ei hang hmang hin lungrila sip liem em em pakhat a um a, chu chu thupui nang hmang inla ei hei nuom a. Chuleiin tuta ṭum chu ei thupui dingin Lalpain a mamaw a nih ti hi ei thupui dingin ei hang hmang tum a nih. Lalpain a mamaw a nih. Hi lai thu hi ka lungrila a um lai chun, ana Pathien hi iengkim neitu, iengkim siemtu, hnuoi le van ama kutsuok, iengkim hi ama ta a na, um nawhai khawm an umtir thei a, umhai khawm a sukbo thei a, a thu ngawt khawmin hnuoi le van siemtu Pathien a na. Ana chu Lalpan a mamaw a nih ti tlat el hi tuta ṭum ei Palm Sunday hmang ding mek le inzawm hin hei ngaituo tlang inla ei hei nuom a nih. Hi taka inthok hin ei hang ngaituo lo chun, Lalpa Isu Krista hin eini hmangin chawimawi hi, ama le ama chawimawina a chang ding khan, nang le kei mi hmanga chawimawina lo chang hi a lo tum a lo nih. Ama inchawimawina hmangruo dingin nang le kei hi mi hmang a lo tum a lo ni zing a nih. Pathienin thlaksam a nei leia a mi mamaw a ni naw a. Pathienin nei naw a nei leia a mi mamaw khawm a ni naw a. Nisienlakhawm, nang le kei mi hmanga ama hming insuk ropui a, nang le kei hmangruoa mi hmanga inchawimawi a, chuong ang chun mi hmang a lo tum zing a lo ni ti hi ei ngaituo dingin dit um ei hang ti em em a nih. Awle, hei en inla, Lalpain a mamaw a nih ti tuta ei Bible chang tiema inthok khan hang en inla nuom um ei hang ti a nih. Isu chu Jerusalem tieng pana an fe khan, Bethany khaw kawl an ei tlung khan zirtir pahni a tir sawng a, "In hmazawn khuoa lo fe unla, chuongchun sabengtung te tlung tu la chuongna ngai naw hmung in ta, va sut unla hung kei ro," tiin a tir a. Chu laia chun miin iemani an lo ti lo ni khawmin, "Lalpan a mamaw a nih in ti ding a nih," a ti a nih. Hi hi ka hei dit thar em em el a, vawituk hin Lalpain a mamaw a nih. Chu laia chun Lalpan a mamawna thua hin, hieng hin ngaituona hang siem inla. A pakhatna dingin, Lalpain a mamaw a nih ti ei hei hriet theina dinga chun, an le Lalpa chun ieng am a na a mamaw, ieng leia a mamaw am a na, ieng thil am a na ei nei hin a mamaw chu ti hai hi voitukin hang en inla ei nuom a. A pakhatna ding chun Lalpan a mamaw chu ama thuawi dingin a mi mamaw a nih. Ei thuawina hi Lalpan a mamaw tlat a nih. Chu chu Luka bung 19 chang 28 a inthoka 35 kha ei tiem chun ei hmu thei a nih. Pathienin ama inchawimawina ding le insukropuina ding le ama hming ropuina ding, a ram lienna ding hin nang le kei ama thuawina hi a mi mamaw tlat el, thuawi dingin a mi dit tlat a nih ti hi hei ngaituo hmasa inla ei nuom a nih. Hi taka ei hang hmu ang hin, zirtir 12 hai laia mi pahni kha a tir a, in hma zawn khuoa lo fe inla, sabengtungte thlung lo va la ro, hung kei ro a ti a nih. Zirtirhaiin a thil tum po po hre naw hai sienla khawm, thuawi takin an fe el a nih. Zirtir pahnihai hi, Pu, tuhai sabengtung am kan va lak ding, kan va kei ding, i lo biek lawk sa ni, nakie va hmu naw inlang khawlam a um ding, chuong khang khawm an ti, an inzawt kuol nawh. Suonlam khawm an siem nawh. Lalpa, lo fe hmasa dal kan tih, a ruolin ei lut tho ding a na, va hmu chuong nawng kan tih, nakie intuok ṭhel pal khawm a um thei khawm an ti nawh. Thuawi takin Isu thuawiin Jerusalem tieng an lo fe hmasak a. Chuongchun Pathien thilthaw, Pathien thu an awina leiin an hlawtling a nih ti ei hmu a nih. Chuong ang bawkin nang le kei khawm hi Pathienin vawisuna kohranhai ringtuhai a mi mamaw chu ama thu zawm dingin ei thuawina hi a mamaw tlat a nih. Pathienin khawvela ama an chawimawina ding le hming ropuina ding hin nang le kei mi hmang a tum a na, kha mi hmang tumna khan thuawi taka ei um kha a mamaw tlat a nih. Chuleiin chun vawisun hin ei ngaituo ding ei dit chu, Pathien thu i la awi ṭha, Pathien thu ka la awi ṭha am aw ti ei ngaituo ding dit um ka hang ti khawp el. Anni chau a ni nawh. Sabengtung neituhai, a chawngpuhai khawm kha hei ngaituo inla. An va sut a, zirtirhai khan va hmu chun, ieng dinga kha kha in sut am a na an ti chu, Lalpan a mamaw a nih an ta. Thuawi takin an pek el a nih. Thuawi takin kei dingin an phal el a nih. Chuleiin chu thuawina chu a ropuiin a ṭha em em a nih. Chuleiin Pathienin a mamaw chu nang le kei hin thuawi taka hnungzui hi a mi mamaw a nih. Chuleiin ei insung harsat lai tak khawm ni raw se, Pathien ram rawngbawlna ding le ama inthaw ding a mi ti um chun thuawi taka thaw el hi a va ṭha de. Suonlam siem lo ama hnungzuia, aman a mi ti ni chun thuawi taka hei pawm el hi a va hei ṭha de. Kan harsa, sum le puon kan nei naw a, ka hrisel naw a, chuong khang a na, tiin suonlam siem ngai naw mani unau dittakhai. Chuleiin Pathienin a mamaw chu nang le kei ei thuawina hi, ama thu thua ei nun hi a mi va hei poimaw em em de. A mi dit a nih, chu ding chun ti hi a poimaw em em el a nih. Isun zirtir 12 a kohai khawm kha ieng an testimony hai kha ei hriet sa ni kha. A ṭhen an pa rawia ngam an lak law lai tak dam. An lenhai khawm ina la hang thak a, an pa la hang thak a. Thaw ding an a tam khawp el. Nisienkhawm an lenhai maksanin an zui a, thuawi takin. Chuleiin Isun, tukhawm Pathien rama kut innghat a hnung tieng ngha chu ka inchuktir ni tlak a ni nawh, ka rama mi ni tlak a ni nawh, a lo ti hai ei ngaituo chun, Pathienin a phut chu ama thu awia, ama dit dana um hi a mi lo phut tlat a lo nih. Chuleiin ringtuhai voi tam tak el Pathien thu ei sel hlak a, ei dit zawng ei inhmasatir lem hlak a, ei nuom zawng la hang thaw te ti a, chu zoa Pathien hnungzui ei tum hin ei lo thaw thei naw a lo nih. Pathien ei lo chawimawi thei naw a lo nih. Aman ropuina chang a tum, eini hmanga thil thaw a tum hi a lo sukpuitling thei ngai naw nih. Chuleiin chun ei thuawina hi Pathienin a mamaw a nih. Chuleiin unau dittakhai, ei tulai khawvel buoi le harsat tak kara um inla khawm, Pathien thu ni chun thuawi takin thaw lei tiu. Ei buoi lai tak khawm ama thu kha la hang zawm hmasa ngei tiu. Ei harsat lai tak khawmin ama ti ang khan la hei um hmasa ngei tiu. I nuom tak khawm ni raw se, ama ti kha la hei thaw hmasa phawt lei tiu. Fena ding, hungna ding i nei a ni khawmin ama ti kha la hei thaw hmasa phawt el ei tiu. Chuong ding chun a mi mamaw tlat el a nih ti hi Pathien thuin a mi inchuktir niin an lang a nih. Chuleiin chun Pathienin ropuina le chawimawina a changna dinga hin ei thuawina hi a mi mamaw a nih ti hi vawisun hin ei ngaituo dingin dit a va um de aw. Thu ei awi naw hlak leiin, a ti ang ei thaw ngai naw leiin, Pathien a ropui ding angin ei suk ropui thei ngai, ei chawimawi ding angin ei chawimawi thei ngai nawh. Mi hmang a nuom angin hmang theiin ei um ngai nawh. Thilmak ropui tak tak min hmutir a nuom angin ei hmu thei ngai nawh. Pathien thilthawtheina ropui tak min hmutir a, min hmangtir a tum khawmin thu ei awi zo ngai naw leiin ei hmang thei ngai naw lo nih. Chuleiin tukum Palm Sunday hmang inthawk hin thuawi takin ama hnung zui ei tiu. Chu ding chun Lalpan a mi mamaw a nih ti kha a point pakhatna ei hei ngaithlak nuom hei ni sien la. Pahnina dinga chun Lalpain a mamaw a nih. Iem a na mamaw nawk chu, Lalpain ei thil neihai hi a mamaw a nih. Ei thil nei, ka in le lo, ka sum le puon, ka hmun le ram, ka building, ka motor, ka ro, ei ti po po, ei zakuo, iengkim ei tangkahai hi Pathien a inthawka suok a na, Pathien mi pek a na. Eini chun ka ta a nih, ka in le lo a nih, ei hang ti an dik em em. Chuong Pathienin a malsawmna a mi pek, ei thil nei, ei rohai hi Pathienin ama chawimawina le ropuina ding hin hmang a nuom a nih. Chuleiin chun a mi mamaw a nih. Hi, tuta ei hei tiem khawm kha ei en chun, sabengtungte a mamaw tlat. Sabengtungte bo khawmin Pathienin chawimawina chang thei taluo. Jerusalem mipuihai lungril khawm zuk suk danglam sien la, tumkauhai chawiin Hosana ti thei tho an tih. Nisienkhawm, sabengtungte chunga chuong a nuom tlat. Sabengtungte kha a mamaw tlat el a nih. Chuleiin chun a neituhai kuoma va fe unla, va sut ro, va hung kei ro. Mi'n ieng dinga kha kha in sut am an ti chun, Lalpain a mamaw a nih, ti ro, a ti a ni chu ti. Chuleiin chun an va fe ta, a ti ang ngei khan a neituhaiin ieng dinga kha kha in sut am an lo ti a, Lalpain a mamaw a nih an ti. Anni khawm chun Lalpain a mamawna na chu tikthlai takin hrilbuoi iengkhawm an nei nawh. An infetir el a nih, an pek el a nih, a va ropui de aw. Chuleiin sabengtungte chunga chuongin ropui takin Jerusalem-a ei Lalpa Isu Kristan chawimawina chang a nih ti ei hmu a nih. Unau dittakhai, vawisun hin nang le kei khawm Lalpan a mi mamaw. Ei thil neihai, ei sum le puon dam, ei sil le bil dam, ei tangkahai dam, ei in le lohai khawm, ei hun ṭha neihai khawm, a iengkim hi ama ta a na. Aman a mi mamaw ni chun iem in ro ei ta, unau dittakhai? Iemani chang chun Pathien rama ding hin ei tik hi a tlai tawk naw deu a ni naw am a ni aw, kohranhai hi. Ama ta dinga ei inro chang hi tam tak a um pal el am. Chuleiin chun ama ropui ding anga a ropui thei nawna le chawimawina a chang nuom anga chawimawina ei pek thei ngai nawna san chu ei tik siet lei, ei tik tlai naw lei, Lalpan a mi mamaw huna ei hei inro hlak leiin, ei taksa ngei khawm Lalpan a mi mamaw huna hei inhmang loa, ei sum le puonhai khawm Pathien ram ṭul ngawi ngawina hmuna dingin inro em em a, ei dit zawng inchawkna ding le thawna ding chun sum le paihai kha ei nei naw ni khawma a puk a pai hiel khawm zawng nuom, zawng khawpa ei dit zawng thawna ding chun tik tlai hlak ei ni kha. Pathien rama ding ruok chun ei inpek dan le ei inphal danhai hi mani sengin hre ngei ta, hei ngaituo ta u. Hi sabengtungte khawm hi ka zuk ngaituo a, neituhai hin na ke suksil pal in ta, na ke inhmang a ta, an ngaituo nawh. Lalpan a mamaw ni chun an pek el a nih. Unau dittakhai, ei thil neihai Lalpan a mamaw a nih. Sum le puon a mi pekhai ama ta ei kawl mei mei a na. Chuleiin Lalpan a mi mamaw chun thaw ro, ei sum le puonhai khawm inro naw ngei ei tiu. Ei thuomhnawhai khawm, ei motorhai, ei thuomhnaw, ei bur le belhai, ei hmangruo chi tum tumhai hi Lalpan hmangruoa hmang a lo nuom a, a lo dit, a lo mamaw ni chun inro ngai naw ngei ei tiu, unau dittakhai. Chuleiin chun Lalpan a mamaw a nih. Nang le kei thil nei chik te hi Lalpan a mi mamaw chun, a mi mamaw lo ni chun ieng dingin am inro thei ei ti le? Pathien hnuoi le van iengkim siemtu nei naw nei lo, Thaw thei naw nei lo, nei naw nei lo pan, nang le kei, ei thil nei chik te hai hmang rawh a mi zuk hmang pek a nuom dam chu. Hre chieng la chu unau tek lai Lalpa, kei le ka thil nei hmangin nuom chun, a reng ni ta ni, ti el ding hai ei ni vei le. Pathien rama hin unau tek el hai, ei inphal tawk am aw, Lalpan a mi mamawna zawna hin. Iengtin am lungril i put a ti hen ngaituo ta le. Chuleiin chun iemani chang chun Pathien ram hi rethei ngawi ngawiin, harsa ngawi ngawiin. Nang le keiin Lalpan a mi mamaw huna ei pek ngam naw a. Lalpan a mi mamaw huna ei insuttir ngai naw a. Lalpan a mi mamaw huna ei ti kei suksiet hlak leiin. Pathien ram hi a lien ding angin a lo lien thei naw. A hming a ropui ding angin a ropui zo ngai naw a. Chawimawi a um ding angin chawimawina hi ei lo pek zo naw a lo ni lem a nih. Chuleiin chun Lalpan a mi pek ve vawng hai. Ama ta vawng hai ei na. Chuleiin a mi hni ni chun unau tek el hai inro ngai naw ngei tiu. Chuleiin vawisun hin ka unau tek el hai, Pathienin ei thil nei chik te te hai hi ama ropuina ding le chawimawina changa, chu chunga chun ama chunga ropuina changa nuom tlat a nih. A va ropui em em de. Ei thil nei chik te khawm Pathienin mi hmang pek a hei nuom el dam hi. Tuta ṭum hin ei hre chieng inla, nuom um hi ei ti em em el. Chuleiin chun eini ngei khawm, ei taksa ngei khawm, Lalpan mi hmang a nuom a ni chun inro naw ngei tiu. Ei theina, ei varna, ei hun hlu tak el hai khawm, ei insung sin ta dingin zingkar an thim var ṭienin ei tho a, inthimin ei hung inlawi a, 24 hours hi ei nau le te hai ei in le lo, ei khawsakna ding sum le puon ei hmuna ding le ei in le lo buripna ding chun ei tha le zung khawm, ka sawl ka kham khawm ti loa ei inpek ngam ang hin, Pathienin mi hmang a nuom a ni chun, iem inro ei ta, ei varna, ei thiemna, ei hun hlu tak khawm ni raw se, ei hratna hai khawm, ei sum le puon, ei in le lo, ei thil nei hai po po khawm inro ngai naw ngei tiu. Nakie ruok hin Lalpan chunga kha ei thil nei chik te hmanga ropuina chang a nuom hi lo inro pal ei ta, chawimawi a ni ding angin ni thei naw pal a tih, tiin lau va um de. Chuleiin Lalpan ei thil nei hai hi a mamaw a nih. A ropui khawp el nang le kei thil nei. Lalpan mi zuk mamaw dam chu ei va vang nei de aw. Aw le, pathumna dinga hei fe nawk inla. A point pathumna dinga Lalpan a mi mamaw nawk chu iem a na? Lalpan ei inpak hi a mamaw a nih. Nang le keiin ei inpak hi a nuom tlat a nih. A mi dit tlat a nih. Luka bung 19 chang 35 inthoka 40 kha ei tiem chun, iengtin am an thaw a le? An puonhai an hung lak a, sabengtungte chunga an inchuongtir a. Isu fena ding sabengtungte hrawna dinga an pha a. Loa sawlhnahai an va tuk a, sawlhnahai an pha bawk a, an chawi bawk a. Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, a chunghnung taka khin Hosana, tiin Jerusalem kawtthlera, Jerusalem khawdung khawvanga, inzak inphak dawn loin an rawl nei po poa khekin Pathien an inpak a nih. Hosana tiin khawlai dung fangin Pathien an chawimawi a nih. Chu chu Lalpan a mi phut a nih. A ni ngei, nang le keiin inpak naw inla khawm Pathien chun inpaktu ding a hau ta lo maw? Vana khawm seraphim hai, vantirko tiem seng lo haiin an thieng e, thieng e tiin an chawl ngai naw ti thupuong chu ziekin ei hmu. Nang le keiin ei bau hin hlek khat khawm inpakna suok naw sien khawm Pathien ropuina lem chu chawi naw ni. Nisienkhawm, nang le kei hmanga ama inchawimawi a nuom tlat el chu ti. Pathien remruot dan hi a va hei hamṭhathlak de aw. Nang le kei a mi phut tlat a nih. Chuleiin ama ei inpak hi a nuom em em el a nih. Chu chu ei hang hriet theina chu khaw lam a na? Jerusalem-a khang an inpak a, Hosana an ti, an khek dum dum lai khan, zirtirhai, Pharisaihai khan iengtin am an ti kha? Anni laia Pharisai ṭhenkhat chun zirtirhai Isu kuoma an hung a, inchuktirtu, i zirtirhai, i ṭhuoiruoihai khap rawh, hal rawh, an ri sien in ti ning. Isun iengtin am a ti kha? Annihai hi an khek naw ni chun, hienghaiin an mi inpak naw ni chun, lunghai khawm an khek el ding a ti chu. A va ropui de unauhai. Nang le kei misuolhaiin ei lei, ei hmur, ei bau, Lalpa inpakna le chawimawina dinga ei rawl nei sunhai ei hmang hi Lalpan a nuom tlat chu ti. Ei va hei vangnei em em de aw. Mi ṭhahai poin min pak raw se ti hai sien la khawm a awm em em vei le. Mi hausahai poin ka ta dinga inpumpe fai ṭhakhai chauin min pak raw hai se ti sien khawm a awm em em vei le. Nangni mihriemhai min pak naw ro, vantirkohai min pak khawm ka dit tawk ti sien khawm a thu ni. Ni sien khawm unauhai, nang le kei tlinna nei lo misuol ruol, a Naupa Isu Krista thisena sawpfaia umna zar chauin a naua inbuka umhai, ama ei hei inpak le ei chawimawi Lalpan a lawm em em tlat hi a va ropui em em de aw. Chuleiin unauhai, ei lei, ei hmur, ei thil neihai, ei taksa hi Pathien inpakna le chawimawina dingin hmang ei tiu. Chu chu Lalpan a mamaw tlat. Unau, nang kha Lalpan a mamaw che ni. I rawl nei sun kha mamaw che ni. E, ka rawlin mi rawl a phak naw i ti maw? I rawl nal le nal naw kha Pathienin a ngai poimaw tak nawh. Lungril taka ama inpaka i chawimawi kha Lalpan a mamaw ni. A va ropui de aw. Chuleiin tuta ṭum Palm Sunday khawm hi thaw ro. Pathien inpakna hla ei sakhai, Pathien ropuina ei pekhai, chawimawina ei neihai popo hi lungril le ti tak zetin Pathien chawimawi ei tiu. Pathien a lo lawm hlak lo ni kha khan. Chuleiin Jerusalem kawtthlera, khawdung le khawvaia, puonhai phaa, sawlhnahai chawia, Hosana, Hosana, Lalpa hminga hung chu inpakin um raw se, an ti kha Pathien hi a lawm em em a, lung hi a awi em em a lo ni. Chuleiin nang le kei hi Lalpan ama inpaktu dingin a mi lo mamaw lo ni naw mi, a mi lo dit a ni naw mi. Chuleiin chun ma khat chauha ei um lai khawm, ei family, ei sungkuo ei um lai khawm, biekina ei inkhawm lai khawm, ei sinthawna hmuna khawm Lalpa inpak hlak ei tiu. Ei inpak hi a mamaw ni. Unau ditakelhai, chuleiin Lalpa inpak le chawimawi dingin a mi mamaw tlat. Chuleiin tu khawm induh naw ngei tiu ka ti, unau ditakelhai. Pathien inpak le chawimawitu nia, ei rawl nei sunhai khawm ama inpakna dinga khek suoka, ama ta dinga inpumpe dingin a mi phut tlat el a nih. Awle, a palina dinga chun, point palina dinga chun, Lalpan ei lungril hi a dit a nih. Ni e, ei thil neihai khawm a dit a, annawleh ei thuawina khawm a dit a, annawleh ei rawlhai khawm a dit a, ama inpakna dingin. Chu chau chu ni naw a, ei lungril hi a dit a nih. Ei lungril tak tak hi a dit sa a nih. Iengtin am? Luka bung 19 chang 41 a inthoka 44 sung kha ei tiem chun, Jerusalem tieng fana, Olive tlang an hang hraw a, Jerusalem an hang lut ding khan, Jerusalem khawpui zuk inlang tur ta khan, khanga a hei fe lai zing khan Lalpa Isu Krista chu Jerusalem a ṭap khum el ta. Aw, vawisun hin aw, thlamuongna thu hi lo hre ta ve ni unla chu aw, tiin Jerusalem a ṭap khum ta ngawi ngawi. Ieng lei? Isu ṭap hla inzawt ei hang en chun hieng hin a ti ni ti. Chun an tlung ding ṭepin khuo chawhmua ṭap ngha a, aw, nang hin tuta sung hin thlamuongna ding thu hi lo hre hram ta la chu aw. Nisienlakhawm tuhin chu hmu thei nawna dingin an thup ta si a. Hieng ang nihai i chunga la tlung ding a ni si a, i ralhaiin i velin i hnuoi kul sem an ta, inhuol an ti che. I sunga i nauhai le nang le hnuoia pei rak an ti che. I sunga lung inthuor hrim hrim hla naw nihai an fang lai che i hriet naw leiin. Lalpa Isu Krista hnuoi le van siemtu le suol bawia inthoka min tlantu ding Messia Israelhaiin an lo nghak hla em em. Bethlehem a hung a, ropui taka Jerusalem a chawimawi lut ni khawmin ama theidatuhai le a thilmak voi tam tak hmutu a ring nawtu a sanga sang tel mipuihai, Jerusalem mipuihai zuk hmu hin a lung a awi thei naw ni ti. A thilmak thaw an hmu, a bei sukpunghai an fak, khawhri hnawt dawk an hmu, damnaw chi tinreng a sukdamhai an hmu, thlipui le tuifawnhai a sukre, mithihai a keitho, khawhrihai hnawt dawk, bei a sukpunghai an fakin an dawn. Nisienlakhawm ama an ring naw ni, an lungril tak takin Messia Pathien hring naupa ni an ti naw. Chuleiin chun an bauin Isu ti hai sienlakhawm an lungril takin an pawm naw ni, an hnawl tlat el a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, Lalpan i lungril tak tak kha a mamaw a nih, a mi mamaw a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, eini khawm Pathien hnung ei zuina kawnga hin ei lungril inthuk takin ama hi ropuina pêng ei ta. Ama hi Lal le Sandamtu dingin pawm ei ta. Ama hi hre chieng ei ta. Khawvel thlemna le tuipui insawk vel kara khawm mi'n a lungril tak taka ring pha chun a hringna hning ngai naw reng reng el a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, i lungril kha Lalpan a mamaw a nih. A dit a nih. I sunga hang cheng a nuom a nih. I lungril inthuk taka aman lalna kha chang a nuom tlat a nih. Ei nei hin aman chawimawina le lalna chang a nuom tlat a nih. Chu ding chun ei lungril sunga ama inṭhungtir ei ta, ama inchuongtir ei ta, chu taka chun ei hringnuna hin aman lalna a chang thei ding a nih. Ei ṭawngbau ringawt el, i sum le puon i pek khawm chu ṭha, an dik a nih. Annawleh i ṭawngbaua inpak le i chawimawi khawm chu an dik a nih. Nisienlakhawm i sungril nun taka ama hriet chiengna le, ama inpakna le chawimawina le, lalna le thuneina i pek naw a ni chun a lungawi naw a nih. Chuleiin chun ama hre chieng zuol deu deu ei ta, hmu zuol deu deu ei ta, inpak zuol deu deu dingin ei lungril inthuk taka hin ama hi la lut ei tiu ti hi a mi ditpui tlat el a nih. A point pangana dinga chun, Lalpan eini mi mamaw hi ei hamṭhatna ropui tak a nih. Hi a tawpna tieng hang hnai inla ei hei nuom a. Lalpan nang le kei a mi mamaw el hi a va ropui de aw, unauhai, in ngaituo hlak am? Nang le kei Lalpan ama ropuina ding le ram lienna ding le ama inchawimawina dingin mi hmang a zuk nuom el hi ei va hamṭha de aw. Mi hmang nuom naw sienlakhawm a ropuina chawi naw, inpakna le chawimawina chang ding anga chawi chuong naw, a thilthawtheina nep chuong naw. Nisienlakhawm nang le kei ama le ṭhang hmun khata min pawlpui a, mi zuk hmang ṭawk ṭawk a nuom hi hmangaina lei a lo ni lem. Chuleiin chun unau ditak el hai, nang ṭawmkai lo, kei ṭawmkai lo misuol el, hmangna ding nei lo, umzie nei lo hai, Lalpan umzie neia mi siem a, ama thilthawtheina min hmangtir a, ama chawimawina hmangruoa mi hmang a, eini a khan ropuina le chawimawina chang a nuom tlat hi ei vangneina ropui tak ringtuhai ei hamṭhatna a nih ti hi ei hei ngaituo dingin dit um ei hang ti tak zet el a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, Lalpan a mamaw a nih ti hi vawisun hin ngaituo ngei ta. Lalpan nang le kei a mi hei mamaw el hi induna ding a um der naw. Nek chun Lalpa, kan surrender e, i dit ang tawkin mi hmang rawh. Ka taksa, ka lungril, ka ngaituona, ka in le lo, ka sum le puon, ka thil nei po po, ka lungril, ka ngaituona le hin i ta a nih Lalpa. Chuleiin chun i dit ang takin mi hmang rawh tia in surrender el hi ei thaw ding um sun niin an lang a nih. Awle, tawpna taka ding chun kan dit em em el chu Marka bung 11-a khan ei hmu a. Sabengtungte kha mi'n ieng dinga in sut am an ti chun, Lalpain a dit a nih, Lalpain a mamaw a nih, amain hung insietir nawk vak a tih ti ro, a ti. Lalpan hung insietir nawk vak a tih ti ro. Hi lai thu hi ṭha ka ti em em. A ni ngei unau ditak el hai, Pathien rama ei pek hi hmu let nei dinga pek chu ei ni der naw. Nisienlakhawm Lalpa hin ama ta dinga inpehai theinghil ngai naw. Ama ta dinga tiktlaihai theinghil ngai naw. Hung insiekirtir nawk vak a tih. Lalpa hi lawmman pe hmang Pathien a na. Ama ta dinga inpumpehai a let za thung hlak Pathien a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, vawisun hin ei ngaituo nuom a va um de aw. Lalpa ta dingin kan pek ei ti maw, Pathien rama ka thaw ei ti ve sun hai, unau ditak el hai. Hi dam lai nia khawmin tukhawm a let za hmu naw ding an um naw, Pathienin a ti a nih. Chuleiin chun unau ditak el hai, Lalpa ta dingin ro nei naw ngei ei tiu. Vawisun nia ka hringna le i hringna Lalpan a mi keisei pek dam, a man a va tam de aw. Vawisun ni chena fak le dawn thlasam loa mi siem dam hi, a man a va tam de aw. Ama inpak le chawimawi thei dinga rawl a mi lei pek el dam hi, a man a va tam de aw. Chuleiin chun unau ditak el hai, vawisun hin Pathien rama inpekna le mi mamawna ang hin inpe fai ṭhak ngam rawh. Dawng naw reng reng ei tih. Isu thu vara iengtin am a ti kha, tukhawm a hringna humhim nuom chun chan a ta, tukhawm a chan chun hum a tih. A mak de aw. Thuhriltu ziek ei tiem chun, tui chunga chun bei chu pei la, i bei chu pei la, ni sawt naw te hnunga i hmu nawk ding a ti chu. Tuilawng hrat lai takin bei zuk pei ta, hung kir ta naw reng reng a ti maw, khawvel ngaituo dana chun a um thei naw. Ana chu Pathien thu chun, tui chunga chun i bei chu pei la, ni sawt naw te hnunga i hmu nawk ding a ti chu. Unau tak el hai, hi tak hi Pathien thu lo ni. Pathien thu zawm hi a lo va hei ṭha de aw. Unau tak el hai, chik te i thaw kha Lalpan malsawmna tam takin a thung ding che a nih. Hi khawvela hin hausa tak le ropui takin a thiem siem naw el thei che. Nisienlakhawm vanrama Lalpan ropuina lallukhum le lallukhum chi dang dang hai le Lalpan a mi la chawimawina hun ei tlung ding a lo nih. Chuleiin chun Lalpan a mamaw ni ti thupui hi ngaituo ngei ta. Jerusalem-a ropui taka chawimawi a lut theina dinga Lalpan hmangruo a hmanghai ang khan nang le kei hi mi hmang a nuom a nih. Chuleiin chun tukhawm unau tak el hai, Pathienin a mi mamawna hi don lovin hnawl naw ngei tiu khai. Ei nei po po, ei taksa, ei lungril, ei ngaituona, ei pumin inpe ngei ta. Chu taka chun Lalpan ama inchawimawi a nuom a nih ti hi ei dit em em el. Chuleiin Lalpan a mi mamaw ni. Nang le kei Lalpan a mi mamaw ang taka ready a um dingin inbuotsai ei tiu. Lalpan a thu ei thei ang tawpa ei hril ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen.